бура сы водз. Но, сейчас должен лобзин. 70-ӧд, 80-ӧд воясӧ кино вылад миян тані Ыджыдвидзад залыс век вӧлі тыр. Гежӧда вӧлі этша йӧзыс, и гырысьыс, и челядьыс. Сэки вӧлі ме некодӧс ог лэдз, кодлы абу 16 арӧс, да оз позь лэдзнысӧ. Право вӧлі залас пырас кӧ, всё равно вӧлі ветлӧ. Сэтшӧм вӧлі принципиальнӧй. Но 95-ӧд воясын гӧгӧр коляннымас вӧляникӧсь лӧньны кутісны йӧзыс кино вылад волӧмсьыд. Пыр этшаджык и этшаджык. Сэки уже ме ассьым принципъяс вежи. До 16 кино вылӧ кӧ локтас детсадысь 16 дитинка да деньга сетас, ме сійӧс киӧн босьта, пуксьӧда скамья вылӧ, мед только деньгаӧн пырас да мед видзӧдас, мед планӧй тырӧ. Мед унджыкӧн зрительыс вӧлі. А татшӧм дивӧ вӧлӧма абу сӧмын менам ӧтнамлӧн. Колянным помас или таяным началоас нин. Кӧрткерӧсын универмаг дорын аддзыси аслам важся ёрткӧд Николай Нефёдовкӧд, коді баянистӧн детсадйын уджавліс и клубын, дом культураас. Совтӧм магазин районнӧй универмаг дорас и заводитім воровитны, сёрнитны, сёрниӧн. Дінын эжа вылас пукалӧ код мужик, ёна тяпкӧдӧма. Но киас добрый сок. Абу вина, абу водка ни, добрый сок. Пукалӧ. Тадзи. Керасьӧ. Юыштас бара. Друг локтіс рядовӧй милиционер сы дорӧ. Матыстчис, видзӧдліс, миянлысь юалӧ: «Тіян пӧ тайӧ?» Мися, миян тайӧ абу. Ме даже ог тӧд, код татшӧмыс. И водзӧ заводитім сёрнитны. Мӧдӧд заводитіс милиционер чеччӧдны, а киас папка. Давай, давай, лок, лок, лок. Папка заводитіс мыйкӧ керны, восьтіс, сэтысь мыйкӧ кӧсйӧ гижны, сійӧс кӧсйӧ мыйкӧ вӧчны. Юавны, лёкны. Локтіс сержант милиционер. Локтіс да, ме пӧ первой тайӧ аддзи мортсӧ. Вырддьыны кутіс рядовӧйлысь папкатӧ. Тайӧ вӧлі дзик збыль. Ме тешшӧ пӧръясьтӧг. Босьтіс папка, ӧтікыс оз сет, мӧдыс вырддьӧ. А эз сэтшӧм пышйыны код мортыд. Тайӧс менӧ гоньялӧ видзӧдӧ. Нинӧм оз гӧгӧрво. Сэсся видзӧдам, локтӧ, синмыс мыйкӧ лӧз вартӧмаӧсь ли, баба. Тоже код. Туйсӧ вуджӧ. Вуджис туйсӧ. Рядовӧй кыдз аддзис сійӧ, мый баба ещӧ эм, позьӧ кутны. Папкатӧ лэдзис, сержантыд гачӧн неуна эз усь, но милиция найӧ тренированнӧйӧсь, буракӧ. Бура дыр бӧрӧн котӧртіс, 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 котӧртіс да шоп сувтіс, всё. Мӧдыд увзисис баба дорӧ, рядовӧйыд. А ми видзӧдам, кыдзи найӧ сэні кыкымеритчӧны. Рядовӧй увзис баба дорӧ, бабатӧ кватитіс, и видзӧда да, рад мыйкӧ сержант уже папкаӧн матыстчис, и кыкнансӧ чеччӧдісны, сойпӧлӧдісны, нуисны милиция керкаланьыс. Вот татшӧм вӧлі вӧвлӧмтор. Вӧлӧм, не куш менам кино вылад плантӧ тыртӧмыд, и милиция тыртӧ. Даже ӧні на милиция сэтшӧм жӧ. Миян деревняясатӧ ёна бӧбйӧдлӧны, ёна йӧйтӧдлӧны. Ми ӧд огӧ понимайтӧ, ог гӧгӧрво деревнясад. Кӧрткерӧсад колӧ вуджны зебраты обязательно. Он кӧ вудж, штрафуйтасны. Кыдз тайӧ усьӧны, кыдз лоӧны, вын на ог понимайтны. Только кыйӧдӧны кӧ. Менӧ эськӧ на эз, менӧ эз на, ме эг на веськавлы сэтшӧм юрад. Коркӧ ружье мыйкӧ нӧ мунӧ, кыркырсӧ. Перерегистрируйтны. Как раз мыйкӧ мунӧ. Смена. Абу смена, мыйкӧ, но, да, сэн 10 часӧдз мыйкӧ мунӧ. Сулала сэн ывла вылас. Видзӧда да локтӧны кык Макаров. Макаровъяс, выльвысь. Коля и Толя. Машинаыс сетчисны и сразу кутісны веськыда вуджны милициялань. Меным корсьӧны: «Привет, Кидо Вась!» Эз на удит, вуджисны, удитісны. И друг милиция на зэв. Прицепитчисны, мыйла вуджинныд, эн зебра тійӧ, мыйла веськыда вуджинныд. И наяслы ковсис, бӧрас нуис, наяс нуис, мунісны. Бӧрас висьталісны, миянлы пӧ ковсис мынтыны по 500 рублей штраф, ёка вуджин. А миян деревняын мед вуджны, мед вуджны. Туй нормально, вот кыдзи Кӧрткерӧсын. Кывдіт помсянь колӧ локны вуджны школа весьтӧ, кӧні только ӧтик зебра миян сиктын, дзик ӧтик зебра. Некод абу. Колӧ локны подӧн, мед вуджны соседъяс дорӧ. Локны школа дорӧдз, 3 километра вӧсна, 2 километра саяс. Вуджны и бӧр мунны сэсся гортаыс да соседъясас мыйкӧ. Он кӧ ёка кӧ вуджан, штрафуйтасны. Милиция тан тоже ёна ветлӧдлӧ. Эмӧсь жӧ найӧ. Найӧ быдлаын тырмӧны, полиция эськӧ на, а милиция нин. А Выльыбсад Макаровъясыд кывсис. Найӧ олӧны Выльыбсын, Выльыбын. Вообще 4 километра почти. Керканыс воча. Ӧтикыс вадорланьыс олӧ, мӧдыс бӧрланьыс, мӧдар сторонаас. А друг друг дорад, ёртъяс дорад, буракӧ, волывлӧны ӧта-мӧд дорас. Ӧтчыд аддза, локтӧ Толя, таті восьлалӧ. Кытчӧ нӧ весяда, соседъясӧ петӧ. Ме нюмъялӧ, мен висьталӧ. Кутшӧм сосед? Сосед тэнад вот, кутшӧм сосед дорӧ? Там Коля Макаров дорӧ. Кодкӧ тай миянӧс штрафуйтіс эстӧн, Кӧрткерӧсын. Мый нӧ, веся, веськыда вуджны он вермы. Кутшӧм пӧ веськыда вуджны? Менам пӧ сэсся быд 500 рублей. Я пӧ сетны милициялы. Ме пӧ ӧні локта татчӧдз, рыдвидзӧдз. Вуджа пӧ зебрасӧ. Школа весьтӧдыс. И бӧр пӧ сэсся муна, восьлала, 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 бӧр Выльыбӧдз, и бӧр пӧ, вот, водзысь пӧ пыра Коляясӧ. Велӧдӧмаӧсь мортъястӧ. Вот татшӧм неправильнӧй лёк. Первой ведь колӧ, раз тадзи прицепитчыны, быдлаын, миян, кӧть миян деревняын, первой мед вӧлі быдлаын зебра. Да вӧлись сы бӧрын штрафуйтавны йӧзтӧ. А то ми деревнясаяс ог на гӧгӧрвоӧй. И унаӧн веськалӧны Кӧрткерӧсад. Вот татшӧм штрафъяс улад. Деревняад сідз нин зарплатаыс ёна абу, а тані быд вуджӧмысь 500 сьӧлыкӧвӧй мынтыны ог куж сёрнитны. Но став бурсӧ тіянлы. Вот татшӧм вӧвлӧмторъяс, тайӧ вӧлі ставыс дзик збыль. Некутшӧм пӧръясьтӧг. Став бурсӧ.